guys. Oi. Oi. Oh, tewas curang lah. Oh, curang. Nyampe sini lumayan melelahkan dan ini dia kita sudah sampai guys. Kita sudah sampai setelah perjalanan. Lihat atas itu guys. Akhirnya kita sudah sampai di terjun baru yang bernama Terjun Sinjang Petune yang ada di Desa Tresgenit, Kecamatan Bayan, Lombok Utara. Mandi, mulai kunci sabun ling. Ini anak UPW Sekolah Tinggi Pariwisata Mataram. Ini adalah para cewek-cewek tangguh yang menaklukkan terjun Sinjang Petune. Akhirnya kita sudah sampai. Salam pesona Indonesia.